arting along aron repen kipur arlong kilok kipur adim KARBI ANGLONG Autonomous Council iam rup sing kiram damsi khangdun cek. Chandra Chetri Khironi Philang Pialong Kaselam Aita Aron Repen Kasalon. Aboritam Kam Craft Center along Inki Kapangreng Ase KKP. Kardom Pini Prime Time Abirta Kethanabang Nilisami Vilinrong Parpi Nonarjuik Tha Birtang Ton Ben Socheng Constituency Kaparlo Forest Central Range Angkang Arlo Thai Upser Alang Sun Adungalong Kidamtang Ningkan Kuan Penluni Arlong Kilok Kipur Chonghua Di Malong Pini KARBI ANGLONG Autonomous Council Iam Rupsing Tiron Pen Inkirdam Check Bangso Arting Thai Upser Alang Sun Adungalong Kidamtang Penangan Arni Pen Arlong Kilok Purbom Da Pen Non Takipur Ington Tisi Buhata Chikim Tan Bukachini Atengsi Pini Ingnam Raikom La Pen Raikom Saikia Tumopan Paponsi Adi Malong Humridam Bangso Hut Harlong Kilok Kipur Along Kilang Charidun La Pen Fogland Thipu Kivek Abang Puapan Nep Ingnang Pon Duk lon te dana la tum kachini priya te bake Meghalaya sai pon po bake borni khas la tum supply ku song sini te kachini pri hai lang than ke he ne chini priya te la tum lang nasi pon po pulo la tum ke mane la tum ke mane industrial si pon po nasi na lo le pon me ke la tum Meghalaya pan par po borni khas si la hai bu ke pon po bu si ba nang than hai the la je bang ko na ne po ni bang tum dak su po ni bang tam the order mo se belang mati nong illegal mining po si la tum na ma ke nang tha se pon na po tum ke Ingnam Raikom Atumi Thang Asai Kiklem Kapang Kri Apu Thak Setami IM Tiron Ningduk Chipaklang Lapen Keraikom Pamijia Phanso Dakpen Hukum Pitikang Pini Bangso Kahumri Dam Ahut Ingnam Raikom Saipu Ranger Longkam Tiron Lapen Ari Sangho DSP Hamren Municipal Vice Chairman Het Singrong Paratum KARBI ANGLONG Akhi Kanhok Thek Longpen Aning Kipung Durinti Hitung ko consequence tayo din yung bangke hitung illegal mining hitung correctly siyam sa taka tayo nige lo illegal mining bangke hitung bonay aposi tu beta siyam sa hunang lo nge lahai bosu nang di piniklan nam lo mesen lo pen ang ton nang di lahai bosu bon kang cek ngot posi lang di pulo la pen ko mama ke chok che muni pinong bangke lang tumpang tek pa meneng ya pen illegal mining hitung ke council ke correctly lagi KARBI ANGLONG along riardo puan ador kido ahormu ki ong pini arni chipang bopon erason si chemanlo Koila pen chenglok non harlong kilok setami ador kijum pensi inut bangheni atum chupur chonghu pen chojor chonghu pon rintilo Bangso longke KARBI ANGLONG Autonomous Council amidusi na hok nanglo lasik bon dia phangsi hitung ke koila ke phur phanta lasik kaita samsar ke phora tum kaita pulo lo nang tum bon pamini pen dakta son thak lo ta no ke thi ban the phora sor phan lasik tu tumi ke tamang koklam the bang ke Asi nonta ni council dam ponte tumi tuwe se kati ham pule. Apa an hir ke duta forest or thenglong le plonte akoson le dase ko tuwe tumi da pulo. Na tumi da ke du pilo le do da. Tumi da tumang pulo. Arlong kilok ki phur adi malong pen kangnang pon bang henia tumaphan. Raikom sai khia tum arideng pen ingnam raikom arideng si hodai pon thu. Daniel Inghi report KARBI ANGLONG live Hamren. West KARBI ANGLONG Hamren Divisional Forest Angkang Kaparlu Khironi Philang Pi along Kibipon Akimi Ita Kaselam Pon ke Aron Alu Chok Chipin Pensi atrak angtan Ita ke Pon Kidamtang Surhini Rakrener Kep Aningkan Pen Bangsu Ita Kaselam Pangcheng Pon Lo Voipit Seta KARBI ANGLONG Autonomous Council Pen No Objection Certificate Mati NOC Lapen ke Choklim Aron Alu Kibipon Angtek Avelang Seta Ita Bang ke Chojor Chong Hubom Pusi Chirok Tok Araratum Pen Pherang Kia Phantan Pachinidun Bangsolam the Karjulong pen adimaklong an kahumri dam lapen hadak kedo manager aphan karju pona hut kachathan pon atengke non si ke choklim alu kaselam pon je phan chisik bomlang pusi pachini pon bon ta kedam tang aningkan ang bong along ki ongdung itala bangso adim pen angtan chojor pon lo pusi pherangke karju pona hut chathan dun Pherangke aphan kapachini pon atengke Chandra Chitri asupo Sumon Chitri amen pensi bangso ita bhata kaselam pon pusi hadak kedovek abang pu manager pen chathan pon tangte lapuson alu ki choklim avipin aron ripen saike klem pon along KARBI ANGLONG Autonomous Council pen kupi ing sai ponji lapen lapu forest sai khi atum tong joy pen tangka chong thandun bomma puta matha pon meme
atheke surihini rakrener kep aningkan pen khironi philang pialong ita kaselam pon kang huke ningkan hini ke pleng thulo bon setame alo ke choklem avipin anta Karbi Anglong Autonomous Council lapen forest sai khiatum ingsam dunri asonsi non puanta tolang lasi bangso puthak Karbi Anglong Autonomous Council pen langchari dundra arona teng pen kang sai pon asonte mesenji Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangkapin Khat Ateng Pen Pini Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Tiron Ekal Vidyalaya School Kikim Kirang Ponjiaphan Adi Maklong Along Langdam West Karbi Anglong Socheng Constituency Meghalaya Ahoy Along Ekal Vidyalaya School Kikim Kirang Ponjiaphan Adi Maklong Langdam EM Rupsing Tiron Alang Lisi EM Atumpen Thailand Adet Kahom Ridam Pen Nang Lisi Mukoi Ramalong Central Scheme Pen Kacharli Ahin Kapaprang Dun Jiaphan Ekal Vidyalaya Pulo Charli Ahemtun Kikim Kirangji Adi Maklong Langchari Padupon Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Assistant Director of Sericulture Dipu Ahin Pen Patir Piponsi Pini Dipu Longle Aji along Kedo Aboritam Kam Craft Center along Inki Kapangreng Aseke Padupon Bangso Inki Kapangreng Aseke Kipipon Lake Voreng Kave Arisu Ejangatum Amethang Akeng Tongpen Kacharjap Thekje Phansi Assistant Director of Sericulture Dipu Karbi Anglong Ahin Pen Arnisia Parman Skill Development Training Program on Social Economic Development through Sericulture Puat HPN Ponsi Bangso Aseke Pedupon Lo Pusar Pisar Akai Penta Inki Pangreng Pensi Hon Kapaplang Doo Pontanon Technology Akai Hut Joy K Joy Wan Pen Klem Ponsi Methang Kacharjap Thekji Pusi Than Pon Bangso Aseke Kipialong KLNLF Pachatang Chunbang Rijak Dera Assistant Director of Sericulture Dipu Mohan Chandra Burman Lapen Inki Kapangreng Aseke Kipiponabang Dr. Azizur Rehman Principal in Charge Sericulture Training Institute Tita Borjor Hat Ahin Pen Inki Koson si Kapangreng Nangji Bangso Along Pen Hon Koson Pen si Kapeplang Lapen Karbi Anglong Pen Henlo Inki Kapangreng Pen Inki Ahom Kelong Nai Lapen Asam Angkang Arlo Pen si Kolkata Anta Pelelong Pini Bangso Inki Kapangreng Aseke Kipialong Bang Pharo Suse Voreng Kave Arisu Ejangatum Inki Pangreng Aseke Endun News Desk Report Karbi Anglong Live Karditang ke hai timung pen karek rupiah tum kacikimu amen pen All Karbi Anglong Football kapathu kacepati angdung kiti kapathu ahut GDSA ke hai Karbi Anglong Sports Association Patir PC Greater Dipu Sports Association Kacirap dan pen di porong sepi Kasa Patua Klamalong Kibipon Karlitang ke hai timung pen Karlitang karek rupi atum Kacikimu Amen Pen Pong Inkora Trok All Karbi Anglong Intersub Association Football Kapatu Kacepate Kedamtang Citini Pai Inkora Hini Arni Angdung Kiti Patu Ponlo Arni Kangsam Porpai Trok Pen Kapatu Asai Ajai Megdeng Ponsi Karlitang ke hai timung lapen Karlitang karek rupi atumapan Cikimu Paduponlo Laswapi Angdung Kiti Kacipu Atirang Hini GDSA Pen Langhen Sports Association Kapatu Abang Pu Atum Kacetong Don Aluhi Atum Angbong Cipacini Padupon Laso det api Kapatu Angkung Setame Pangceng Pon Pitsi Apor Ki Hot Ateng Pen Patu det apita Pupu Atirang Atum Kitek Soy Sai Ajok Gol Hini Ni Anje Thapsi Shedai Koilo Ponta Akele Kapatu Apor Ki Piahut GDSA Atum Puthot Gol Ke Thom Thapsi Kadukave Gol Popen Langhin Apan Parempon Kerem ke hai atirang atumapan nong e kapajir asai kedengahut kasa amai pu mate CEM tuliram rong hang chetong dun si GDSA ke hai atirang atumapan sikasuri in koila pen trophy pajir pondo halapu langhin Sports Association kerem atirang atumapan EM Mongol Sing Timung arideng pensi sikasuri kepla pen trophy pajir pondo lason thak taksi Ball ke nep ke theknai anong e ke Langhen Sports Association pen Birjan Goyari aphansi nong e pajir ponlo lapen GDSA pen tenson tisu aphan kapathu ke theknai anong e pajir ponlo kapathu ponbom ahut aron karkana jok Langhen Sports Association pen pathu abang Punespor khaglari aphan red card paklangsi kapathu along klampen hongtoi juilo Angdung kiti kapathu ahut ongdung EM MAC lapen kasa kongchen bang pangkaj teron pen GDSA amai pugotom terang atum aluhi aman peng pen chetong dun Dipu pen camera person Rosan Hanse pen digonto teron
KARBI ANGLONG Live. PD Prime Time Aberta Bangke Lepan Sikang Ton Iglo Domi Thakni Kardom.